Şimdi sizlerle çamaşır makinesi yapacağız. Tabi olursa. Abimin videosu yüzünden sesler gelebilir. Onu söyleyeyim yalnız ben. Şimdi kağıtlarla yapmaya başlayalım. Şu kağıtları birleştireceğiz. İlk önce şu tarafı böyle gördüğünüz gibi yapacağız. Şöyle. Katladık. Şöyle katlıyoruz. Bu ayakta durması için şöyle göstereyim. Daha bunun devamını yapacağız. O yüzden 3 tane daha kağıt lazım. Bu 3 çıktı şimdi. Bunu şimdi aynı eşitliğine gelesiye kadar eşitliğe geldi aynı. Şimdi katladığımız bölgeye kadar yani öyle katlıyoruz. Özür dilerim. Düşüyor. Katladık. Katladık. Şimdi bunları sırayla yapıştıracağız. Şöyle başka bir şey de ortaya çıkabilir. Çamaşır makinesine benzeyemeyebilir. Ama biz büyük yapıyoruz. Onun haberiniz olsun. Ben kağıtlarla yapmayı tercih ettim. Çünkü karton peller çabucak yapışmıyor. Kağıtlar çabucak yapıştığı için ben onları seçtim. Hem de kağıtlarla ben bir kez bir şey denedim. Onlar da sağlam çıktı. O yüzden ben de bunu yapmayı böyle kağıtlarla yapmayı daha tercih ettim. Hadi bakalım. Bir kere ben gazetelerle kendime deniz kızı kuyruğu yapmıştım. Ama onun videosunu hiç çekmedim değil mi? Evet çekmedim. Ama daha gazeteler bitti. Bant da bitti. O yüzden yapamam size. Bantların hepsini kullanmıştım. Ama yırtılıyordu çabucak. Gazeteler. Bir de her yerim kara olmuştu. Bugün abimle video çekmeyi düşünüyorum da abim izin verir mi onu bilmiyorum arkadaşlar. Yani abim abimin videolarını görenler varsa yani abim en çok Minecraft filan cartlık çekiyor. Onları görürsünüz. Yani. Şu anda bir videoda çok konuşuyoruz. Bakın şöyle birleştirdik. Gene birleştireceğiz. Şimdi şunu. Çok güzel be. Çok güzel resmen be. Adamsın be. Özür dilerim arkadaşlar, yanlışlıkla durdurmuşum ve böyle üçüncü tarafı da yapıştıracağım. Tekrar makinenizden çok özür dilerim. Şimdi onu yükselteceğiz. Özür dilerim yani. Şunu şöyle araya koyayım. Tamam. Geliyorsun şimdi. Geliyorsun. Düşmez öyle. Düşerse valla ben giderim. Vallahi bir videomda bir az görüntüleme var.
Ben bunu niye böyle katladığımı söylemeyeceğim. Söyleyeyim hatta. Eşitliği sağlamak için sonra düzeliyor zaten yapıştırınca. Ama bir tarafını açacağız, bir tarafını böyle devam edecek. Şu tarafına kadar yapıştıracağız. Şöyle. Abim video izlemezse bilgisayardan şarkı çalıp dinler. Hatta benim videolarımdan şarkı söylediğimi açardım. Arkadaşlar isterseniz videoyu durdurayım. Bakın şöyle yapıyoruz işte bunları. Gördüğünüz gibi. Ben videoyu durdurayım. İkisini de yaptıktan sonra videoya başlayalım. Sözleri durdurayım. Şöyle durdurayım. Arkadaşlar yaptım gördüğünüz gibi 3. kısma kadar. Gördüğünüz 6 oldu şimdi. Şimdi bunun üst kısmını yapalım. Ama bu sefer yapıştırıp da yapacağız. Hepsini böyle. Ben birinciyi böyle katladım. Şimdi bunu yapıştıracağız. Bakın şöyle katladım. Şuraya koyarak böyle. Onu yapıştıracağım şimdi. Abimin videosu birazcık çok sesli gelebilir. Onun için abimin izlediği videodan çok ses gelebilir. O yüzden çok ses geliyor. Benim sesimi duymayabilirsiniz. O yüzden ben bağırıyorum. Bağırırsam da kulaklarınız patlayabilir diye düşünüyorum. Yani. Şimdi bunun üst kısmını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunun içinde de 6 tane kılıç kullanacağız. Yalnız kağıdımız çok az kalmış. Ben gidip kılıç alayım. Kılıçlarımızı aldık gördüğünüz gibi. Bu sefer çok ağır aldık. Çok aldık yani. Şunun üst kısmını yaparsak daha kolay bir şey yarayabilir. Bunu nasıl yapacağız? Bunu da şöyle yapıştıracağız. Ama bunu yapıştırmadan, şunu katlamadan yapışmasın. Şunu katlayalım. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi yaptım. Şu tarafını yapıştırmadan önce şu tarafını yapıştıracağız, sonra diğer tarafını yapıştıracağız arkadaşlar. Çok güzel oluyor benimki. Hep çamaşır makineleri beyaz olur diye ben de beyaz kağıtlarla yaptım. Renkli kağıtlar zaten hiç sevmiyorum bunları. Bir de benim bir sürü etkinliğim var. Onları gösteririm size video sonunda. Ama tabii videonun ikinci partı da olabilir. Çünkü bunu yaparsaya kadar akşam olabilir. Çünkü çok uzun kullanacağız. Babam gelince bana yardım eder umarım.
bunu kendi çamaşır makinem olsun, oyuncak çamaşır makinem olsun diyor. Öyle kocaman çamaşır makinelerine para vermek yok. Küçüklere de kendiniz de yaparsanız güzel olabilir. Yani sizi sevdiğim için böyle etkinlikler yapıyorum işte. Gördüğünüz gibi tavanı bu taraftan daha büyük oldu. Bu tarafın altını yapacağız. Ama ikinci bölümde olabilir. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bunları şöyle tutturalım. Yani şöyle koyalım. Şimdi kığdığımızı alalım. Abim videosunun sesini kıstı biraz. O yüzden konuşabiliriz. Ben bunu ayarlayayım hemen. Yani siz de konuşmayın. Yine aynı şekilde. Tamam. Hemen hızlıca yapıştırmaya geçelim. Sizin için hızlı video yapmaya çalışıyorum. Bazı videolarımı abim sildiriyor. Çünkü güzel olmadığı için. Onu söyleyeyim ben size. Etkinlik olacak illa. Öyle şey falan olacak. Dedi bana. Ben bazen video çekmeyebilirim. Nedeni gidiyoruz. İnternet olmuyor. Yapamıyorum. Bazı yerlere. İnternetlere de vermiyorlar. O yüzden arkadaşlar sizin için her gün video çekeceğiz. Allah'ım bekleyin. Olmadı. Şu tarafı yapamadım. Tamam. Şimdi şu tarafını katladığımız yere yapıştıracağız. Yapıştırdığımız yerde yapışkan olduğu için oraya gene sürelim. Çünkü çıkarttığımız zaman yapışkanı diğer tarafta kalabiliyor. O yüzden yapışmayabilir. Onun için oraya tekrar sürüyoruz. Gördüğünüz gibi tavan kısmı oldu. Bunu da altılı bir şekilde yapacağız. Bu taraf ön kısmı, bu taraf arka tarafı. Abim lambayı açtı. Sağ olasın abi. Şimdi isterseniz ben tavan kısmını durdurayım. Videoyu durdurayım. Şu tavan kısmını sizin için yapayım. Durdurayım hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptık. Şöyle oldu. İsterseniz şimdi alt tarafını yapmaya başlayalım. Alt tarafına taşlı lazım. Bir bakalım. Buna 6 yarım lazımdı. Bunun altın ikinci üç tarafını yaptığımda videoyu yine durduracağım. İsterseniz bunu ikinci bekleyin. Kaç saniyede çekiyoruz? 273 oldu. Bunu bu videoyu bitireyim. İkinci tarafında görüşmek dileğiyle.